थोलकपद गाइरिबा कोरोना पांगलबा सिनरबनी नंगी नखुता ngasiगी malemsi taibang malang pangi mangalda khinglo khing samu hakjang kaiba yadraba taibang gi sinthani lepnai draba khumchani chinari nangonda ngasigi malemgi maraiba nangi natik nayai na leishemu khuchemu anauba saktamgi anauba mangalgi anauba malem ama iyai thakta isang sangna satkai riba thamna khenjongumna yai faraba koro ingagi taret ni panba inglising ani kungama thoi jun gi tarik taraga taret sagol senumit asigi ayuk ki pung mapan tarak paga loinana 91.2 MHz ta sandok chariba Diamond Radio channel asigi ahan batharom paring hangdok pa haujari Diamond Radio Channel. ahan batharom paring tabiriba singbo adongi radio host Posparani Laishramna taramna uksabaga loinana ikoknona khurumjari ngasigi tongan ba pufam singda thamjariba makhal mathel kya gi tharom sing samlapna ningsingjage ningsingjaba si hek loibaga mahau sagumna thorom ki ahan bada leibak ningba isai tongan ba jati singi magi mapugi mikhaida saksa sonjaba isai singa loinana laisoni sei mathang oina sandoktuna tahanjagani pung 8 nifu chalakwa matamda thamjari film amagi isai ayuk pung 10 kun ngasigi rasifal amadi matamatamgi wafam sandoktuna tahanjagani pung 10 makhai tarakwa matamda nungtigi fongliba pause singdagi lokthokhtuna pathokpagi thoram good morning diamond gi thoram thamjari ngasi numiyung ba pung 12 tarakwa matamda adongi pukninggi waro lanthokjagani ahan bathoram paringi loisilak pathoram halo tabining ba live phone program mi thoram sandok jagani ngasi nungthil pung 2 tarakpa matam
ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯔꯦꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯀꯗꯕ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯕ ꯏꯁꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯖꯥꯇꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯗ ꯁꯛꯆ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯏꯁꯩꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤ
mapu nungsibagi minglen sulhaurasida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Allah mapu nungsibagi minglen sulhaurasida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Allah ki mindi lising ahum suri bani da Allah ki mindi lising ahum suri bani da lising amana ambiyana lising amana malayna khangi bani da Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Lising amana ambiyana lising amana malayana khangli banida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Taurat chahum Zabur chahum Injil da chahum ni Taurat chahum Zabur chahum Injil da chahum ni Quran da mari futara mapal amna lana khangli bani phong bani da Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Quran da mari futara mapal amna lana khangli bani phong bani da Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Rahman bukauro Rahim bukauro Ghafar bukauro Satar bukauro Rahman bukauro Rahim bukauro Ghafar bukauro Satar bukauro Allah haina kau badabu atai pumbasu di banida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Allah haina kau badabu atai pumbasu libanida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Hakchang hiling hai kalbabu siba wahal muisida Hakchang hiling hai kalbabu siba wahal muisida Allah ki zikr ne kalbabu hingdun layhal hawsida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Allah ki zikr ne kalbabu hingdun layhal hawsida Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Sendi basu yopni basu hingan basu mahangi Sendi basu yopni basu hingan basu mahangi Pamjana busol hausida fusigi miku kudinda Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Pamjana busol hausida fusigi miku kudinda Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Saraki awaba kabargi amamba sargi akiba tuzumba khudimbu kandi bangamba Allah mapu maha khatani Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida kandi bangamba Allah mapu maha khatani Jalla jalalahu nida khaliq imadi qadir sunida Thawai sungan ba hakchang sungan ba
kabar sungan ba hasar sungan ba thawai sungan ba hakchang sungan ba kabar sungan ba hasar sungan ba ni jausi nur dubu mapu mahangondagi jalla jalalahu nida khaliq madi qadir sunida ni jausi nur dubu mapu mahangondagi jalla jalalahu nida khaliq madi qadir sunida Allama punung si bagi minglen solau rasida Jalla jalalahu nida khaliq madi qadir sunida Jalla jalalahu nida khaliq madi qadir sunida Jalla jalalahu nida khaliq madi qadir sunida Taminakre Thorumgi Ahanbada Leibak Ningba Isai Amadi Tonga Tongan Bazati Singna Magi Mapugi Mikhaida Sakja Sonjaba Isai Sing Hauji Amulo Khajari Kun Joy Kumargi Konjelda Laishon Isai Tu bilai ren pakhangba pakhangba Tu bilai ren pakhangba Tu bilai rel pakhangba pakhangba Tu bilai ren pakhangba Tu bilai rel pakhangba ipudhau kok thakta chirong thet pa ipudhau salai taret ki athoiba Salai tarit ki mapung oiriba Koloi mingle na khuman pakhangba kauba ipudhau Ho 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 ha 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 Tu bilai rel pakhangba pakhangba Tu bilai rel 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 pakhangba Yakai pambu oiriba Laimata ki jingonda Yahi pambu oiriba Kuman pakhangba ipudhau Charang leptana charido Matam gi yawon ngaiduna Matam gi khonglai yengduna Loktak lai rembi imana Laimatak ta tinba matamda Loktak imai mayeng tarakani Lai jadi singsu kang lakani Mayeng tarakpa matam da Lai jakang laba khang dai da Tu bilai rendi pakhang ba Tu bilati thong lakani ro Mai kai mani sandai ni pandagi Salai tere khongshan lakani Salai tere khongshan lakani do Tu bilai ren pakhangba Tu bilai ren pakhangba Tu bilai ren pakhangba Tu bilai ren pakhangba Ipudhau pakhangba mahakchu matam oire khanduna Zaran chaba leptuna Tu biyahi palani Luk
लुकाही सायोंदा लांगोन पुथोरक्लनी हावगतलकनी लुकाही लोकता पुरुक सौबीदा तुबी लुकाही मथक्ता सलाई तरेतना तोंगुना ओ tingthi turelgi marilda laije ising kiri ranido tingthi turelgi irinda mapakon ba amai bado kono thendra kaubado kono thendra bai chaudo laije thakta turun tonguna imai thakta chatlaragani imai thakta chatlaragani matam samlamda yaurakle matam thonglai oirakle munna wakhal taurone kangdai ichil inausa puyagi likhunbu sai sakjabane puyagi likhunbu sai thajabane pautak bane amambada pauhang bane angan bada pauhang bane angan bada tu bilai rel pakhangba pakhangba tu bilai rel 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 pakhangba